Décadence d'une nuit d'été, 1000 saveurs. Il monte l'escalier au marbre cristallisé. Ce soir, il a trop bu, au point que son foie en est rompu. Dans la chaleur de cette nuit d'été, son sexe en est tout démoustillé. Il transpire à grosses lampées sur le carrare fissuré. Il voit une pluie d'étoiles devant ses yeux, et il s'en faut de peu qu'il dévale de tout son corps enivré, mais heureux. L'homme ivre et valeureux. Il pénètre dans le petit salon au mur de la passion, un décor féerique pour une nuit déjà si vampirique. C'est alors que l'homme entrevoit la délicieuse et dévorante fille de joie, déesse de sa nuité, préservant encore sa précieuse nudité. Le petit salon à la fumée d'encens, au velours écarlate, s'y vautre déjà la bête à quatre pattes. Sur le parquet ciré, à l'odeur de citronnelle, le désir monte à la tête, telle une ritournelle. Ah, l'odeur des boiseries, et de quelques pots pourris, des coussins si moelleux, qu'en s'y vautrant, on y déverse tous les aveux, tous nos noirs secrets. Sur le divan de la sentence, pour l'homme parfait, il se rapproche lentement du lit aux 1000 enchantements. Lui monte à la tête la fumée d'encens, et le parfum boisé que porte la déesse enivrée. Son nom pourrait être décadence d'une nuit d'été. L'homme nu se glisse dans les draps, le torse charnu, mais la mine en embarras. Il sent l'alcool du désespoir, en parfait pilier de bar. Ses gestes maladroits et son air bestial viennent ternir l'antre de la vestale, de cette victime consentante, gardant précieusement le plus pur bijou de son antre. L'homme doit gravir la muraille pour en récolter le fruit, nu sous la mitraille, seul avec son envie. Tout ce désir, trempé dans la sueur, se mélange à la cire et au liqueur. Elle est là, ouvrant ses cuisses, tel un bulbe de lilas, pour que le démon y sévisse. Dans le petit salon à la fumée d'encens, l'homme hume le nectar sur la nuque de son offrande, assiégé de toutes parts, dévoré en amande, vivante. Sa peau est une huile sainte pour le diable qui feinte, faisant glisser ses doigts dans la cascade vertigineuse, plus bas jusqu'à la coquille précieuse. Il fait si chaud. Les effluves se mélangent, de l'odeur de peinture sur les tableaux jusqu'à la pierre de l'archange, trônant tristement sous son halo. Les langues se délient et la peau frémit, caressée et griffée, tout n'est que maigre choix pour l'horrible carnassier. Il cherche à subtiliser une innocence déjà rompue. Sur le lit enflammé, il n'y a nulle vertu. Seulement l'étreinte sauvage, de corps en naufrage, noyé dans le jus vaginal, l'homme incarne bien le mal suprême. Il veut entendre le râle de sa captive, dévorée par le cannibale, attentif au moindre soubresaut. Elle est si émotive quand il la marque de son sceau royal. Le petit salon à la fumée d'encens, où se mêle l'odeur du miel au chocolat fondant, de la pêche juteuse aux liqueurs les plus savoureuses, amères. Il fait si chaud sous les arbres grillés, elle n'en peut plus de crier, d'exulter, son plaisir continue. L'homme n'est jamais rompu à la bestialité. Entraîné dans l'avalanche de senteurs, du maquillage jusqu'au beurre fondant sur la table, l'homme devient fou, irritable. Il lèche la moindre parcelle jusqu'à l'amertume au goût du sel. Il finit par ne plus rien sentir sur l'autel du plaisir, les fraises sauvages aussi piquantes qu'une amande volage. Il ne sent plus le parfum du soir se mêlant au désespoir le plus intense. L'homme jouit, mais sans romance. Drogué à la fumée perturbante, voilà qu'il fait aussi froid que dans une chapelle ardente, où l'homme vient déverser ses dernières culpabilités, en priant le ciel d'être encore aimé, juste une dernière fois. Dans la chaleur d'une nuit d'été, être encore le roi d'une reine mystifiée, il ne sent plus rien. Dans le petit salon étroit, seulement la fatigue faisant loi. Devant ses yeux, une pluie d'étoiles, puis un tourbillon de fractales, avant de sombrer corps et âme aux côtés de la plus merveilleuse femme.
Eh bien, j'espère que cette vidéo vous a plu. N'hésitez pas à vous abonner en cliquant sur le petit lien en bas de la vidéo. À très bientôt les amis.